o tatyn arall na I fi. Brasia! Wel, nes di loifo, is if na datyn wedi exhaust. Cadw y di dylagad a fwyth yr ysgol. Ragofn yr rhywun fod. Mae hobl yn dod! Toflan, Wayne. Mae Ifor y Injan yn heifi hwnna ar o stopio ni dda chwarae'r ysgol ond y gym braf yn hawma. Ddysgwyth o'n o werth I fo fe. Dalydd B a'r Wayne Ellis. Swydd y priddator ar unwaith. Wel, Wayne Ellis. Sorry, sir. Rydwch chi'n cyfaddau fechri? Dingo? Oh, sorry, sir. Fechri mae ddau ohonoch chi'n cyfaddau? Ydyn, sir. Sir, hoffwn dweud mae fi wnaeth. O, rydych chi am ddweud rhywbeth? Chwarae arw maw. Ie, David B? Mae Mr Wayne a Minnau wedi bod yn siarad yn hir. Mae'n rhaid ych chi cael cost domatro yma. Mae hyn yn beth difrifol. Pe bai chi wedi gwasiad dweud celwydd, mi fyddwch wedi cael o leia ffis o suspension. Ond gan eich bod wedi cyfaddau yn si, mi fi fwyth nos yn ddigon. Yn ogystal â hynny, rydych eich dau wedi chwahaw rhag mynd ar y trip sgio. Mi fi fy nhw'n lipau un o chi fynd adref i'ch reini. Ond, sir... Dwi ddim eisiau eich gweld yma ysgol. Dim nes bwyd pawb nôl o trip sgio. Dia? Iawn, ychlan! Mi ffyd dad dy fam o wallo gyda ddi hyn o dingo. Ddim ond newydd ddechrau'n hofio tro diwethaf mae nhw. Gymryd ni bethaf y man yn dod. Everyone. Jennifer! O, Dingo, beth ydyn ni'n mynd I'w wneud? Yn gyntaf, mi gawn ni gan o lag ar fof yn un. Wedyn, mi gawn ni smog tan bod ni'n aros am Jennifer. Be affach wyt ti'n neud? Geit ti affach ar ôl hwnnw? Tough tartan. Mi fyddwn ni'n dod gyda crw ar y tren, yma'n cain o'n heno. Chewch chi ddim siŵr. Wnaeth Ifor y Injan ni'n gadael I chi. Fydd Ifor y Injan ddim yn gwybod. Mi fedrwn ni'n gifio ar y tren drag ar y ffrawon. A dydyn ni dymryddiadau. Dweud dim y ffwrna dad. So chi'n gall, Dingo. Mi ffydd o rhywun y siŵr ffeindio chi. Dim oedd fi di'n dawel. Fel hyn dwi'n ei gweld hi. Os ydyn ni'n dweud adref ym heddiw, mi gawn ni'r rôl. Fel hyn, mae yna siawns na chawn ni ddim rôl. Os cawn ni'n dal, dim ond un rof o'r gewn ni. Ond... Tough tartan.